26 Asaram Bari bai khopjak Basaibari kamini takhuk Somendra Debbarmani bihik Beauty Debbarma 19 tarikni phungo bwsaini nokni simi bumani nogo sikamuk tei gori tuna hinwi thangmani, phiya bwsaini nogo kiphil phailiya Beauty Debbarma. Bwsa bumano khatangjagwi tabuk belaino kapjak. Koktwmani bisingtwi saimankha, borok bihik bwsai kwnwi khaino bondon nahalaimani 2 lakh rang. Phiya a rangbo Beauty Debbarma twlangwi kwmajak hinwi sakha bwsai. Tini hima khai ang bihik 19 tarik budbar dino ayang nogo thana hin thamani thebung bwchwlwi bai thebung bwchwlwi hino sikamuk bai gori tun thani thango. 19 tarik budbar o dino 9:30, 9ta rogo wngna. Hingke ang khe do mai chaya khana ang rat mistri khai tongo. Ang nokhana kam khai tongo, mobile bo twlang jakya, nokhana se kam khai tongo hingke do. Ang thangkha 8:30 o hai ang kamo thango. Hingke ang khe jephuru kamo thango khe baphuru tuku musi de khai tongo. Hingke ang nogo thangkha. Ang nogo thangkha ya khanoi thebung bwswi wngkha sikamuk bai gori tungsa ya khanoi phaikha. Phaiya khe yang pore khai tabo aswk din kha, 3 din tongo, tabo nogo phaisa phaiya. Thana phuru khai nono sai rok thangni logi song. Thango mane ang nogo thang phaikha, gori tungsa phaikha na, thango. Aswkno salango. Hwnkhe aboni yagulo nogo tabo sok phaiya kho. Tabo sok phaiya. Ayangni buma bupha chwngno le swnghorwi da naikha. Ayang bupha to kwrwi, buma simi na bukrajwk. Borokno sai abo gori phai tong khe gari. Hwnkhe je nwng tabuk nini bihik to nogo sok pailiya. Nogo sok paiyani yagulo nwng nini bwkrajwk songno teisa phone khai sado sahorkha. Saharkha. Tamo sa borok? Aphuru khai call khai saharkha, aphuru 4ta rok bai se saharkha. Hingke aphuru sao nogo thangkha, thangkha hinwi sao. Bai o sogwi kha hinwi sao. A dino. Miya rogo teisa sado sahorkha. Sok paiya wng thangmani yagulo nini bihik to salnwi saltham kai tongkha. 19 tarikgo thangmani hwnkhe tini 21 tarik je nini kok mote hwnkhe salnwi saltham wngwi tongkha nini bwrwi sok paiya. Aboni yagulo tak salnwi wngwi thangbo nini bwkrajwk nwng teisa sado sahorkha. Call khai to saka, aphano yang thata khaya kho. Borok tamo sa aphuru? Aphuru to da o dino no sikamuk tungsa khanoi thangkha, nogo bo buthakliya. Tungsa khe no yang baba naising tongo, no baba saichung borok sai, baba yang thang khe tamo kam thang khe bo yang bai kam nogo saichung bo yang tungsa khe no thangkha bai no sikamuk bai. Sikamuk bai gori, nogo bo kisa phano buthakliya. Hwnkhe abo hai nini logi song salnwi kwmai tongmani yagulo, nini bwkrajwk song rok tei nini nukhung rogo phai da naiphaikha? O dino miya phai thangkha, ni hinjaga ya kanoi. Nokni hinkha ta? Tamrok salangkha? Ya kanoi sakha go, ang tak je samani no sikamuk tungmani rok, aborok sakha ta. Borok khe tabuk rok jate kwmai tongmani na naitulai, kunu aro se naituna rok se da borok. Borok khe to jono dusu dibi khe rokno je khainai khaidi sa, borok khe to yang kusu. Khulsa khai tami sanai. Akhai to yang bai chini yang khe joto para khus khai tongo. Hwnkhe abono tabuk to bui baksa nini je uansukmung. Uansukmung le nwng bobo hai ta uansuk, nini bwrwi na kharkha na kiba kwmakha, bobo hai uansuk? Ani je uansukma khai to bo tabo nai nokha saton tongo, tabo hai phai sokya. Hwnkhe bo age thangphuru o nok rogo waisa rogo thangphuru bo ang call khai naio je ang khalang ang hain chara rok sai nai ta no tamo phataro salaimani ta bo. Ko yang call rok khai bo ano kai rogo thang bo da waisa waisa. Hwnkhe aphuru ang call rok khai naimani call hai call khai sung ta ang khai nono khakana sin tong bo ang bo kobor ang khala khala ba khakana kagoj potro twi twi khakuma bo ang. Hwnkhe tabuk bini kagoj potro tori tong? Ta khai to kwrwi je 19 tarik go thang dino khai ang nogo phaima le phuti 8ta rogo, hor 8ta rogo akhwnoi suitcase khulugwi akhwnoi kagoj potro to tongkho kwrwi check khainai kha kangkhe phumaya. Hwnkhe bo agi samang go thang na muitu kagoj. Ang khatai kagoj twi no kha kamo hi. Samang no kok no muitu mane akhwnoi ta khe saima bai kha ta. Ta khe kharo hinwi uansuk. Mane nwng je bwkha rogo agi rogo case sai de man chwla rok bai kok sao rok obo hai rok sai de man. Ang khai to saimiya, bo no mobile khai to nogo ang kang kang thang, ang nogo ang se kam khai tongo hwnkhe. Nene bo, dibo rogo do, ang kamo, kam ni khai sikang da kok khai khaiya khwnoi, khai khaiya khwnoi se, chwrano kok khai khaiya khwnoi tan nai hima tong. Hwnkhe yang pore ang waisa waisa kok khai phuru rogo phai di phaio, hwnkhe aphuru khai to kok khaimani hwnkhe somno kok khaila hwnkhe bo bunai songno hinwi sa tang, hwnkhe ang abono aswk gurutto rijaya da, khai khe khai khe na. Kunu kisa phano chik chak rok kunu link maya. Kunu link maya. Hwnkhe bui hai kunu amtwi kwbangma Instagram, Facebook amtwi hai rok thwngwi thwdo thwng amtwi rok nini logi. Thwngma khai nugo waisa wuisu. Amtwi rok thwngo. Hwnkhe je nokni thangnani phuru document simi da kwrwi na tei kuni manwi bo twlangwi kharkha? Document to kwrwi kwrwi hwnkhe Ri chum rok, hwnkhe kaijak phuru wakhum mathiya rok rimani ta, rangchak manwi wakhum mathiya mala koli rok rimani. Hwnkhe abono bui baksa baksa kharka hwnkhe to bondon sondon rok naharwi kwbangma rok khalai tringo. Phiya nini logi songbo abo hai rok wngkha. Nahakha, bondon khai to bisi barok ya kho, sapta kaisa rok tongo, 2 lakh nahamani. 2 lakh bondon. 2 lakh nahamani, o 2 lakh no to watwi paikha hwnkhe tongo sidi. No watwi paikha hwnkhe nok rok painani hinwi nahamani. Nok huk rok pai swnamnani hinwi uansugwi naharmani ta. A rang rok joto twlang bai khena bo hai. Joto twlang thangbai kha. Hwnkhe abo bajar Ashirbad tongo. Hwnkhe Ashirbad tongo, Bitto Finance tongo, HDFC Bank o loan tongo. Abo rok joto twlang thangbai kha. Hwnkhe tang no o loan bondon rok le bahai khe swnai? Tabuk nini je hik se nini rang je twlangmani bo tabuk. Ang bihik ni jodi kisa Nini je loan bondon nahajak rok, nwng abo le tak bahai khe swnai? O loan no jodi ang bihik jodi kiphil phaiya to, ang no suwano. Jodi ang bihik jodi kiphil phaiya hwnkhe ta, bo no susu. Je abo tak tongnai bwsai bai, bo no swnai ta. Hwnkhe nwng khe tabuk nini bihikno je taisa bo haino hai kiphil phaikhe nwng naharnani hinwi abo rok nini khao bo uansuk. Ang bihikno tang tei waisa jora dio, borok mate tong waisa bulung bo ada khe tei waisa jora dinai ta. Je khe phano tongthu, kisa kiphil phaina bagwi satang. Nongno bo kami? Chimo kha, chimo Khowai Basaibari. Para khai Rotram para. Bo PS bai khopjak nongmo? Sambor PS. Nongmo bo bisini? Bo ponchayat khopjak nongmo? Chimo Basaibari ponchayat. Borok khai Turasi bo. Angko nini tak je nini bihikno bui kebo lukurokno nwng tamo kok sanai je nini bihik nuk tongkha? Lukurokno takhuk bukhuk amo kohoro ang bihikno jephuru jekhane ang bihikno risikrem nugo arono o kok number o call khaina bagwi. Nini mung khe tamo? Ang mung Somendra Debbarma. Nini bihikni mung khe? Ang bihikni Beauty. Beauty Debbarma da? Beauty Debbarma. Nini cherai khorok bwswk tong? Ang cherai wngkha khoroksa no. Bini ma to tabuk nogo kwrwi khe nwng nini mano khada khatang? Khatango. Khatango. Nwng nini mano teisa nogo phaidi hin da hin. Nwng nini ma je nokni ongkhor thangphuru nono bo kunu salai da nini ama? Phaiya hinwi sao. Aphuru de? Hwnkhe aphuru bahai khe saimankha nok je nogo phaiya? Saimanjak phaiya hinwi. Nini mani ma bai thana rok hinwi rwda rwktharkha aphuru? Rwktharliya da? Twlang norok hinwi nini ama? Hin sadi, kok bai sadi. Hwnkhe tabuk je nini mano nwng tam kok sanai nogo taisa kiphilwi phaidi hinwi kok sanai de. Ma nwng bo tong khatang sukha hin sadi. Phaidi ma nwng bo tong khatang sukha. Nini ma no. Hwnkhe tabuk buinuk no hai tam sanai ni nwng no nini mani bagwi tam kok sanai nwng buino? Phaidi hinwi. Nini mano kok sanai na?